your shining golden signs. Let your inner spunky night. Fat and treasure, growing bright. Reach your phone away and take a flight. Yeah, your shining golden signs. Let your inner spunky night. Fat and treasure, growing bright. Reach your phone away and take a flight. Yeah, your shining golden signs. Let your inner spunky night. Fat and treasure, growing bright. Reach your phone away and take a flight. What is up, everyone? Tonight we are continuing through the Legend of Heroes Trails to Azure as we continue and begin chapter 1 and see what lies within. Let's see what lies within our second journey in Crossbell. So with that being said, let's go out there, get the show on the road, and let's head back to Crossbell once more. Of course you couldn't wait, Tony. Pretty much pulling a token there, too. In fact, I hope he doesn't have any ideas coming up tonight.
Bright skies, gathering storms. Let's continue using the walkthrough I used. And we are going to continue this playthrough of Trails to Azure. Let's head up here. It feels so good to be in Crossbell again. Oh yeah, let's buy this for Ellie. I think Wazzy and Noel are welcome additions. No. And I like this theme for Crossbell as well. Yep, and a mirror we got for Ellie. And of course, as evident from the intro sequence in Chapter 1, we can't go through from the second floor exit. Doodly doo. Let's have a chat with Ian Grimwood. Da doodly doo. You know, it really makes me happy that I finally entered Crossbell and my Trails playthroughs back in December. And it feels so great to finally do an arc that isn't Liberal. Doodle, doodly doo. Let's check the detective notebook and see. Hi, Violet! How are you tonight, buddy? Let's take care of some monster exterminations. And I'm doing great myself. How about we go to the Bracer Guild? But before that,
when we get this, now let's head over to the Bracer Guild. But yeah, Valid, I'm doing great. I had a good little treat for Roy yesterday in his stream. But his reaction to it, though, was hilarious. Oh, now he has a portrait. I know, right? I dubbed it my top 10 Mikkel betrayal, and I had a redemption arc, or rather a Mikkel redemption arc with Spark. I know, right, Violet? I was surprised he didn't even have a portrait back in Zero. Oh yeah, and I'm actually planning to commission my next outfit sometime this month. My next outfit for my new for my 2.0 model. Yep. It's basically East meets West in a way. The top will be... The shirt will be an Eastern one, but the bottom will be Western. I'd say, Oli looks really cute. Doodly doo, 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 doodly doo, doodle, doodle, doodly doo. It's really funny how this is the first time we actually go to... How this game was the first time we actually go to Calvard. Yep. I've had that idea in mind myself. For everyone, and everyone's list here, except for Estelle and Joshua, who went back to Libero. It felt so good to see Estelle again. And Joshua, too. Doodly doo. Let's have a visit with Fran. Doodly doo, doodle, doodle, doodly doo. Hi, Smasa! Thank you for tuning on YouTube. Rebecca-san, お疲れ様です。 Of course, I really appreciate you coming by.
Da na na na. Da na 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 na. It feels so great to hear good old songs from our first visit in Crossbell. なんだか感慨深いです。 Da da nya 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 nya. 無理難題を押し付けられなければいいけど。もうバジ君。 Doodly doo. とにかくエマさんから話を聞いてみよう。頑張ってくださいね。 Mm-hmm. You can say that again, Fran. There's Detective Emma. 来ましたか、バニングス捜査課。どうもエマさん。その説はお世話になりました。 Doodly doo. 一課での研修のことであれば世話したつもりはありません。 Doodly doo. Doodly 指示 doo. に従っただけのことです。筋は悪くありません。 Doodly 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 理 doo. 解。すみません。 Yep, あったみたいね。 that is true. I'm actually going to be a guest on C Stream next Saturday, 確かにロイドさんだったら and I'm really excited. そうですよね。まあいいでしょう。早速本題に入ります。 And next Saturday, I will be playing Mario Kart 8 again. ここに来たということは手伝ってもらえると考えてもいいのですね。ええ、もちろんです。 Doodly doo. あのレクター・アランドールがクロスベル入りしているとか。一家ではそう掴んでいます。 Nya nya nya. ですが Doodly 未 doo. だ確定できていません。それはどういう。 But yep. Tuesday, we're going to be doing Trails to Azure. Monday and Tuesday, Trails to Azure. Wednesday will be the new Arknight story. 所在が確認できない。 Thursday will be Star Rail. And I'll be taking Friday off. Well, and I will not be streaming Saturday either because I'll be on C Stream. それらしき目撃情報はある。 And then Sunday, we're continuing Trails to Azure. ぼやけてしまう。おそらくこちらの動きを察知して捕捉を逃れているのだと思います。 Doodly doo. Doodle doodly. And also, it really means a lot that you guys come by. まあ、あのお兄さんならそのくらいはやりそうかもね。そこであなたたちに Twitch is pretty much my second source of income 確認してほしいのです。 next to my job since I work part-time 本当にクロスベル入りしているのか、それとも because I work retail. なのか。 So the fact you guys come by and give a lot of support really means a lot to 帝 me. 国軍将校ないし帝国政府の書記官としての身元確認も頼みたいと思います。 わかりました。ですが、どうして私たちに？以前あなた方は彼と何度か接触しています。 Doodly doo.
Hold on for a moment, guys. There we go. それにかけてみることにしました。なるほど。 Sorry about that, by the way. エリートの割には意外と柔軟な対応なんだね。Okay. 仕方ないでしょ。 Running low options, huh? ですが、下手をすれば外交問題になりますし、それ以外の案件も抱えています。 But yeah, ダドリーさんがいらしたら、あなたたちには頼まなかったのに。I'm right now posting my stream onto some servers that allow self-promo. Like I usually do. So pardon the interruption for that. そういえばダドリーさんはどちらに？ 昨日の夕方、 Yeah, where is Dudley? の打ち合わせでリベール方面に向かいました。戻るのは明日になると思います。そうだったんですか。お忙しそうですね。ですから、彼が帰ってくる前になんとか片付けておきたいのです。どれだけ出張で Doodle do. Doodle do. Doodle. Doodle the doodle doodly doo. 確かにダドリーさんならそのくらいはしそうですね。わかりました。引き受けさせてもらいます。 But yeah, とりあえずどのあたりでレクター大尉が目撃されたかわかりますか？そうですね。真偽は定かではありませんが、裏通りのあたりで見かけたという情報があります。裏通り、旧ルバーチェの近くですか？ oh, near the old Ravache building, huh? わかりました。早速調査に入ります。よろしく頼みます。私は一家で待機しているので、報告の時は受付で呼んでください。 Because after all, Ravache's been put out of commission. 失礼します。ずいぶん一家の研修でお世話になったみたいね。ああ、態度は厳しいけど今節丁寧に教えてくれたよ。 Doodly doodly doo. なんていうか生真面目な人なんだと思う。そんな感じですよね。まあそういうお姉さんほど癒しを求めているものだけどね。今晩あたり飲みにでも誘ってみようかな。あのな、 I swear to 当たりを Adios. つけてレクターさんを探してみよう。まずは裏通りからだね。 Good old Adios. ええ、行きましょう。 Spot the secretary.
Fred is really excited to work with her sister, huh? Good old Noelle Seeker. Not to be confused with Noelle Vermillion. But before we continue, let's pay a visit to Risha. Good old Risha Mao. Well, Lee. Mm-hmm. Doodle, doodle, do. Na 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 na. There's Ilya and Risha. Let's go out to the city and say hi. Oh, there's Sully, the one girl that was stalking Ilya. And who Lloyd thought was a boy at one point. Now we have Sully and Risha here too. Oh boy, here it goes. Ilya, Lloyd's only your favorite because you're best friends with the woman who's like a sister to him. AKA the woman who is also his brother's girlfriend. Bruh, Ilya. But it's always great. It's always a great pleasure to see you again, Risha. Yep. Good old Ilya. Ilya is literally a big fan of Lloyd's, especially knowing that he is good friends with his brother's girlfriend. I mean, fiance. Cecile. Nah, yeah. There's Sully, who we met back in Zero. She still hasn't let go of her grudge with Lloyd, huh? Anyways, we have an ad break going on right now, so be sure to drink some water, get some exercise, and I'll be back after the break. But in the meantime, let's play some words on stream and listen to some great music.
All right, now we are back. Bruh, that's a loaded accusation. That is a huge accusation there. But yeah, the side quests we did back in Zero ties to this moment, as evident from Sully. Hi, Smasa, how are you tonight? You're using Dan and Asia's emote. I appreciate you coming in from YouTube. Ilya loves teasing Lloyd, doesn't she? Especially with the loaded accusation that Sully had towards our funny barrier man. Wait, Grace? AK Timu Dorothy? Bruh. What a surprise to see you again, Timu Dorothy. Hold on for a moment, guys. I forgot to turn on the volume on my TV. So now that's been taken care of. Doodle, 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 doodly doo. できればいろいろ話したいんだけど、今ちょっと取り込んでてね。それが終わったらゆっくりと。
おや、これは珍しい顔ぶれだ。What's going on here? Wait, Sal? サオ支社長。 What are you doing here? お久しぶりですね、ロイドさん、エリーさん。それと、ワジ君にノエル総長でよろしいですか？どうしてそれを？ How does he even know who they are? さすが大した情報網だね。他ならぬ特務支援課のことですから。Sal, are you really that nosy? グレイスさんにこちらの動きをつかまれていたとは。さすがは天下のクロスベルタイムズですね。いやー、偶然ですよ。そう、偶然。 I think there's one thing we can say for sure about Sal Lee. Certified stalker. こんな場所で何をなさっているんですか？ルバーチェの跡地に何かご用だったんですか？決まっているでしょう。このまま寝かせておくにはあまりにも。 And it's also interesting to note that he is also voiced by the guy who does Kakyoin in the JoJo anime. ならば我が社が有効に活用させてもらおうと思いまして。マフィアの保有物件など Totally understandable, Smasa. しかし我々ならば多少はその手の物件にも慣れています。委託業者にしても月々の管理費は頭が痛いでしょうし、良い取引ができそうですよ。サオさん、そうした情報は。ああ、構いませんよ。やましいことではありません。 Got nothing to hide, huh? 憶測で決めつけるのを Okay, 勘 then. 弁していただきたいところですが。もちろん心得ていますわ。それでは失礼します。ロイドさん、何かあれば我が社にいらしてください。Doodle, doodle, doodle, doodly doo. But yeah, Sal Lee, as a refresher, he's actually from Calvard. すごい人でしたね。蛇に睨まれたカエルみたいな気分だったんですけど。そうね。 That's understandable, Smasa. 平ゆへ切っての若手幹部、白蘭流のツァオリーか。噂以上の切れ者みたいだね。ああ、相変わらずだな。グレイさん、ヘイユーがこのルバーチ跡地を。ねえ、倉庫なんかも合わせてまとめて買い取るつもりみたいね。もしヘイユエがここを抑えたら、クロスベルの裏社会は完全に消滅される。 Doodly doo. 厄介なことになりそうだわ。同感です。 Hey, Ray, how are you today? しかし、聞き込みに来たところで、えらい場面に出くわしたな。Doodle, doodle, doodly doo. I'm doing great myself, Ray. これも一家に伝えた方がいいかもしれないわ。
あれあなたたちも Yeah, the shining golden Thank you so much, Ray, for the daily rental. igner, spunky night. And for serving the Bangbo as well. Doodle doodly doo. Nah, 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 nah. Wait, いえその another juicy lead, say? そうだなグレイスさんは確か面識はあったみたいだし Oh. Oh, yeah, I recently started on another a trophy guide on PSN profiles. 以前グレイスさんも会っている人を探しているんですカジノで行員の人を任したレクターっていう人なんですけどおお、そうなんだ。あの子なら流浪飯店でさっき見かけたばかりだけど。Full Metal Schoolgirl, which recently came out back in October. 本当ですか？へえ、例のバカンスルックで。It was on, the deluxe edition was on sale, so I decided to get it, and I'm actually having fun with it so far. 取材で急いでたから声をかけそびれちゃったけど。こうしちゃいられない。 It's a roguelike game. せめてツァオからもう少し突っ込んだ情報を聞き出さないと。じゃあね、また今度食事でもしましょう。 Of course, Masa. I've been playing it off stream myself. 相変わらずだなでも思わぬところで目撃情報が I might consider streaming it in the future, though. ええ、早速流浪飯店に行きましょう。了解です。 This is what's left of Ravachenko. Long Lao's our next destination. Let's go over to the Genton Sword Crossbow. Here's Wendy again. But yeah, the one thing that piqued my interest about Full Metal Schoolgirl is that Diana Garnett was in it. Hey, Neo, I'm doing great, and you? Doodly doo. Doodly doo. I'm glad to hear. But yeah, guys, if you have any feedback or ideas for games I should play on stream, let me know. And I'm saying this to those who are on chat. Oh, in case before, since I know Smasa tends to remind me on this, I'm going to give a shout out to my great buddy Scott Sanaye. Me and Sanaye have been friends for 11 years now. And she's currently on hiatus from streaming. But I hope she comes back soon. Oh, Full Metal Schoolgirl is a roguelike where you infiltrate a business and hope to get to the other floor to take on the person who killed the main character's father. Yep, and Trails to Azure was the game that introduced Master Quartz.
But yeah, I'm actually thinking about streaming the game at some time, at some point. Maybe during Cold Steel 4, but at the same time. And Crow. That is true. That is true, Smasa. I really do hope she'll stream again. Because I really do hope that me and a lot of others will help her reach Twitch affiliate. And she is my bestie after all. And that is one thing that will never change at all. Doodly doo. Doodly doodly doo. Hey, thanks for the gift sub. And to Vert Neo as well. I just started it, but the game's been quite fun so far. Doodly doo, doodle doodle doodly doo. Let's have a little chat with Imelda before we continue the story. Because we have to go to that building. But yeah. That being said, however, of course, they would mean Yona sacred. Let's head over and get that key settled. Into that apartment, take out the monster, and complete the request. Doodly, doodly doo. Oh man. But yeah, I'm really glad Smasa reminds me to give Sanaya a shout out.
just what we need. 一気に落とすよ。もらった。一気に行くよ。Oh! I still need to get fire red and leaf green. まあまあだったね。ナイスファイト。261. I shall wait your answer at midnight. From my heart to yours, Jubilee. With a letter fully read, Cyril sighed, returned it back to its accompanying chest, set upon its lap, and then sunk further into his chair. Long legs spread wide in the most undignified manner. Bruh. I might go for fire red. I really do hope Gen 10 has voice acting. Wow, a sequel to Trails in the Chest? I can't believe they got a chest-selling author to work on this game. These chest messages, though. That is true, Ray. The sequel to the chest-selling game of all time? The Legend of Heroes? Chest from Zero. Doodle-lee, doodle-lee. Doodle-doodle, doodle-lee-doo. Doodle na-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 na. An advertisement is pasted to the bottom of the lid. To the bottom side of the lid. You have to be blind to not see all Myson Imelda has to offer. For availabilities, contact Madame Imelda at Melda's Antique Shop. That is true. It would be most expensive for them. There's the monster we need to exterminate. Bro, Wazzy! Leave it to the funny barrier man like always, too. That is indeed true, Violet. We got the funny barrier man himself, Lloyd Bannings, at your service. Two for the price of one. I know, right? The music in Trails is amazing. Oh, a craft book for Lloyd and Wazzy. Nice. And now they can do a combination attack.
Hey, Crimson, how are you tonight? Yep, and there's Dino, who has been recovered from the drugs. I'm glad you're doing great, Crimson. Doodly-doo. All because Wazzy ditched Wald in favor of the SSS. How prerogative of Walt. It's totally a Walt thing for him to do. That is true, Crimson. And also, yep, first monster taken out. Wait. Lecter! Bro! Lecter! そう、ただの山椒とは辛さも風味も段違い。東方でしか栽培されてないけど、最近は鉄道便で注文できるよ。Why the hell are you still on Crossbell anyway, Lecter? 自分で麻婆を作るとどうも物足りなかったんだよな。まあ。Doing deeds for your boss? Osborne? レクターさん、こちらにいましたか。Doodle doodly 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 doo. なんだかものすごくチャランポランそうな。あとは身分確認ができればミッション終了だけど。ああ、遅かったな。待ってたぜ、心の友よ。Ah. Feels so good to drink some water. マスター、こいつらがさっき言った連中だ。やる気と根性だけはあるからビシビシしごいてやってくれ。わかった、任 Oh, せるね。 whatever you say, Ichigo Kurosaki. 4人というのは AK 大変だけど Lecter. 東方料理が広まるのは嬉しい。頑張ってついてくるよろし。一体何の話を。Lecter! 逃げた。 Sneaky dumbass. 相変わらずだな。追いかけない。 Also, こら、どこに行く。 I'm gonna give my second shout out right now. Mechanical Queen, who's also a fellow Trails fan. And she is currently streaming Resident Evil Requiem. もう修行は始まっている。まずは下ごしらえの練習ね。
There we go. But yeah, she is someone who's also worth following too. 私たちクロスベル警察に所属するもので、勘違いなら仕方ない。 Doodle, doodly doo. でも何かの縁ね。 Oh yeah. A little funny story time, guys. So yesterday I gifted a friend I attempted to gift a friend a game before I redeemed myself and gifted him another game. Like, he had his reaction out on stream over it. It was like, why, Michael? Why? Why did you do this? Like, bruh. I was just teasing him anyway. You can try to run, but you cannot hide, Lecter. とんでもない人ですね。まるで私たちが来るのを分かってて引っ掛けたような。まあ、あれくらいのことは朝飯前なんでしょうね。さすがは諜報機関の大尉を務めるだけはあるわ。とても軍人とは思えないような方法だけど。Doodle, doodle, doodly doo. ここで諦めるのかい？いや、とにかく後を追ってみよう。今なら通りの人に聞けば行方がつかめるかもしれない。Doodly doo. わかったわ。行きましょう。Awesome for Kia. Do doodly do doodly doodly do. Let's go to Mains. I mean, go to Mines because we gotta pay a visit to Kia too. To Sunday school we go. But yeah, Sunday school is a tradition they usually do at church. Oh, hey, look, it's Nana and Ken. But yeah. There's Nana. Yep. Looks like they name dropped Yuna. Well, he name dropped Yuna. AKA Yuna's brother, Ken. Doodly doodly.
Yep. Our bond points with Ellie have been carried over. Which is already great enough because we always have Ellie in our party. And also because I shipped Lloyd with Ellie. Alright, I hope you have a great night as well, Tony, and thank you for coming by as always. Oh yeah, we need to ask around for information where Lecter went. Actually, let's go over the times. We could find something there. Yeah, you're shining golden sun. Hey, Hana! Thank you so much for the daily rental. How are you, babe? Doodle doodle doodly doo. Na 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 na. And thank you as well, Neo. Doodly doo. Na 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 na. But yeah, it's always great to see you, Hana. I really hope the new job will be awesome when you start it. I'm doing great tonight, Hana. It's always a pleasure to see you around, babe. Of course. The pleasure is mine. We got you now, Lecter. You can try to run and hide, but it'll all be in vain. But yeah, I really hope the new job will treat you well. Doodly doo, doodle doodly, doodle doodle, doodly doo. I hope you have a great time, Ray, and thank you for stopping by. Doodly doo. やれやれ。データクロイスってな、思ってた以上の人物みたいだな。Oh, awesome! It's gonna be for the new Alton Casino. Oh my! The Walmart I work at is finally getting a remodel this year in the summer as well. 真面目だね。嫌だと言った。確かにクロスベルでは帝国共和国政府関係者に対して法的拘束力を行使できません。ですがそれはあくまで身元が明らかになっている場合だけです。逆に明らかにできなければ普
普通の外国人と同じレベルでは取り調べることができる。 That's really awesome indeed. なるほど。 But yeah, そういうことか。 I also did the duty of giving Sanae a shout out because I know Smasa reminds me to do so. 仕方ない。 And I always love to do it that myself even without being reminded. いいぜ。俺の所属は Because sometimes I tend to forget shouting up people out, but どうしたんですか？ああ、向こうの建物だ。なんか黒い人影が屋根を飛び回ってないか？ plus some. Oh, nice! まさか They're gonna be moving to another location. もしかしてインって人かな？ Oh yeah, let's give our third shout out too. Dan and Asia, aka the Kiseki couple. Battle. These two are awesome. She won't use him, Homer. I'm using it. Are you guys happy? Oh my god. Oh The my iconic, god. that No, no, one no. very iconic move from Use Final it. 7. Oh, frick. Of course. Wait, what? What happened? しまった。 Doodly doo doodly doo. And I look forward to see what you're drawing as well. まさかこのザイルでしたえ Oh, Lecter. ありえない Never change, will ya? ここまで常識が通用しない相手だなんて。この下は裏通りだ。とにかく階段で降りるぞ。 本当に降りたんだ Into the back alley of all places? You really have a lot of nerve, don't you, Lecter? とにかく追いましょうああ、通りにいる人たちに片っ端。 That exit, of course, is for employees only. Let's have a chat with Vimalda. And of course, she always sells expensive as fuck goods. Doodly doo. There you are, Lecter! なんだなんだ。またドキかよ。 Bro, why you gotta name drop Dogi like that? This isn't fucking Ys! たまにはフィーナも出てくれないとつまんねえぜ。 But then again, Dogi has those walls and Lloyd has those fucking barriers. レクターさん、もう逃げられませんよ。 Yep, indeed, this is the end of the line for you, Lecter. 身元ね。身元。どれがいいかな。 Bro. あからさまにごまかそうとしないでください。そうだね。イエスオアノーで答えるから何でも質問してくれよ。わかりました。それでは質問させていただきます。帝国政府。 He really is quite hard to get, レクタ huh? ー・ランドール殿で間違いありませんか？イエス。帝国軍情報局に所属する特務隊員でもいらっしゃる。イエスだ。あっさり認めるのか。
Indeed. All right. Time for the fourth shout out. All right. Let me go see who I'm in. Oh, yeah. I was in her stream earlier, so. Francie, aka just Francie. She's a fellow Falcon fan as well. That would have been perfect. And she's really awesome. Actually having fun now. And she just recently completed Trails Beyond the Horizon as well. Which we'll get to soon. Fate experiment? Come again, honey. I really want to play Botting Kaidos again. Oh, Sadie Kid Evan. Seeing that clip makes me want to play Botting Kaidos. Motherfucker. And surprisingly enough, the remaster only has Japanese voices for whatever reason. 1ヶ月以上の滞在を予定されていますか？答えはノーだ。1週間くらいで帰るぜ。ここまでか。Oh, nice! お手数をかけました。アランドール対。ご協力感謝いたします。ああ、別にいいけどよ。そういや、あのちびっこは元気か。あんたらが引き取ったんだよな。Oh, Kia! ええ、おかげさまで元気いっぱいに暮らしています。その説はありがとうございました。Oh, that would make sense then. 僕たちを逃がすのに協力してくれたもんね。Plus, Bottom Kaidos Origins had a unionized English dub as well. そういや、ハルトマンのおっさん、結局捕まっちまったんだって。While the original Bottom Kaidos was recorded in Japan, Bottom Kaidos Origins was recorded in Los Angeles. まあ、妙なのに連れ回されてたし、無事に保護されてよかった。I hope it did well enough for there to be a sequel that takes place after Bottom Kaidos 1. なんでそんなことまで。Because Origins took place before it. ま、そのあたりの確認も俺が来た目的の一つだからな。ちなみに他の目的は And Eternal Wings was the second game in the chronological order. こんなところで何やってんのさ。I did see clips of the dub of the first Bottom Kaidos and it wasn't too good. Wait. Who the fuck? Wait, who the fuck are you? アルカンシェルのチケットを手配してくれるんだろ。それでどうなったのさ。今日の夜公 Like, it's been a while since I last played Cold Steel 3, but... and all that stuff, and I know she was in that game. But yeah, I don't want to go more into detail outside that, of course. And she has red hair like Randy. 何かな。お兄さん匂いがするね。Yeah,
Sure. Yeah, Sherry Orlando. That's it. 懐かしい匂いだ。 I didn't want to say her name for those who haven't gone to Cold Steel 3, so. はあ。 Bruh, Sherry! What the fuck is wrong with you? ちょっと。 Bruh, Sherry! I swear, she can be just like Randy. ごちそうさま。やっぱりかすかに匂いがするな。そっちの二人からはほとんど匂わないけど。あ、お姉さんはちょっとするね。Uh-huh. Hey, no worries. Bro! Sherry, what the fuck? What the fuck is wrong with you? Get your hands off her! エリー Sherry! お姉さん大きいね。 Sherry, what the fuck is wrong with you? ちょっと。 Get your fucking hands off her, Sherry! どうしてこんな。 I honestly can't believe she had to fucking do that. 確かにじゃなくてちょっと君いきなり何してるんだやりたい方 That's harassment to the next degree! それ以上やるとセクハラになっちまうぞ。セクハラじゃないよ。 This is sexual harassment! Get your fucking hands off her! 十分セクハラです。 Thank goodness! Get your fucking hands away from Ellie, Sherry! エリーさん。大丈夫かそれでは If Kiryu was here, he would beat the shit out of Sherry for that! ミシュラムのテーマパークで夜まで遊び倒すんでな。それじゃまたね。 Surely! Can't believe I was saying her name wrong. But yeah, Shirley, what the fuck was wrong with you? The fact that she sexually harassed Ellie like that. If Kiryu was here, he would beat the shit out of Shirley. 強烈な子だったね。15、6歳くらいかな。なかなかいい仕事するじゃない。いい仕事じゃありません。どうして私がこんなの。 I feel so bad for Ellie. 災難だったな。まあ女の子同士だし、そこまで深刻にならなくても。それに君、マリアベル城に揉まれ慣れてるんじゃないの？ 揉まれ慣れてません。 I feel very bad for Ellie. ご苦労でした。いろいろとつかめたようですね。ええ。まさかあっさりと情報局の人間であることまで認めるとは思います。こちらに知られ I just can't believe that had to happen to poor Ellie. 自信があるのでしょう。しかしこれで滞在期間も大まかに把握できましたし、予想以上の成果を上げてくれたようですね。But yeah, guys, I do not condone that type of behavior. 誰かさんが体を張った甲斐があるってもんだよね。 Just want to say it now. しかしその And stop bullying Ellie, Wazzy! レクター隊員の
But yeah, as I had said when I started to play Arcadia Story, I do not tolerate sexual harassment at all. Especially after what happened to one of my friends, Rie Sonomura. 情報関係者にしては若すぎるし、あまりにも無邪気すぎる。 In fact, let me give Rie a shout out since I just messaged her. Since I just mentioned her. That dude's name is I honestly still can't believe that happened to Rie. Why do I find that funny? もっとも普通の民間人にも見えませんでした。 Yeah, this is a good setup. Seeing that clip makes me want to play Splatoon. わかりました。その娘については一家の方でも動向を把握しておきましょう。では私はこれで。今回はお世話になりました。いえ、また何かあったら遠慮なく連絡してください。 Okay, we have an ad break going on right now, guys, so be sure to drink some water, get some exercise, and I will be back after the break. But in the meantime, let's play some words on stream and listen to some great music.
All right, now I am back, everyone. そうね。それにしてもあの子、本当に何者なのかしら。そうですね。ノリでごまかされましたけど。 Doodly-doo. It's always great to see you, by the way, guys. And thank you so much, Neo and Violet. Of course. 無邪気で奔放な少女か。なかなか興味深いね。Maybe we can finally take her to that other monster extermination request. Doodly-doodly-doo. But yeah, guys, from the bottom of my heart, I love you guys a lot. I really do. Yeebles. Thank you so much, Violet. I look forward to doing a collab with Roy one day. But again, I really hope he doesn't throw anything at my VTuber. It would be great indeed, Violet. I mean, after all, I still remember the time where you threw bits at me because I didn't say hi back, and I still feel bad for it. At least we made up, thankfully. I know. It was for fun. And of course it was written by Jahim. I hope you have a great time, Neo, and thank you for stopping by. But yeah, and as I hinted before, I hope to debut my VTuber's next outfit when I debut Cold Steel 4 as well. The fourth outfit, aka this one, which is pretty much the debut of 2.0, the Office Lady outfit, as well as the first outfit for when my VTuber wore pants. Debuted on my birthday stream. But yeah, this is 2.0 actually. Especially since this one has vBridger installed. And of course, Neil. Doodly-doo.
Doodle doodle doodly doo. Doodle doodle doodly doo. Doodle doodle doodly doo. Ooh, Eli! Actually, let's see if we can upgrade our slots again. And oh, we can. But first, let's open up some quartz slots for Ellie. We'll open up some more for later, but first I want to do Ellie because there's actually a reason why I'm doing Ellie. Yeah, because I am hoping to get her bond level up. Since I shipped Lloyd with Ellie. Doodle doodle doodly doo. Doodle doodle doodly doo. Sergey! もちろん西クロスベル街道の途中からゲートに入ったところですね。ああ、ゲートを開けておく。ところで、一通り街を回ったはずだな。率直に言って。But yeah, guys, it really means a lot that you guys come by. Of course, Violet! そうですね。Totally understandable. Oh, here's another streamer friend I want to give a shout out to. Cyrus! There we go. How's that? I need to play Armored Core. I really do. Since I saw my copy of Armored Core 6 on PS5. On PS5. 了解しました。やっぱり課長だったみたいね。何か気になることを言ってたみたいですけど。ああ、課長もいろいろと状況の変化を感じているらしい。ヘイユやレクター隊員のことも報告した方が良さそうだな。But yeah, I'm actually thinking about doing Never to Severness as well. Maybe in April.
Really brings back memories of Charles from Zero. みんなどうする？警察学校まで行くとしたら徒歩かバスになるけど。そうね、私はどちらでもいいわ。最近歩いてなかったからちょっと体を動かしたいし。それに確か西クロスベル街道に手配魔獣が出ていましたよね。だったらついでですし歩いた方がいいかもしれません。おいおい本気かい？さすがに徒歩なんてだるすぎる気がするけど。もういい若者がそんなことじゃ情けないよ。普段夜遊びばかりしてるんだから、こういう時に体を動かさないと。Dude only do. 体育会系のノリはあまり趣味じゃないんだけどな。ま、いっか。疲れたら優しいリーダーにおぶってもらえばいいんだし。Bro, Wazzy, what the fuck is wrong with you? おぶらないから。I swear, Wazzy, you're just as bad as Randy. 手配魔獣が出るかもしれないから気をつけないとね。了解しました。任せろ。よし。よ、さてと。Oh, that's nice. Wait, wasn't this bridge in the first game in the Crossbow arc as well? I'm trying to remember, even though it's been a few days since I last played Zero. Oh yeah, I think so too. I can't remember at first because, yeah, it's been a while since I last went through here in Zero. Oh, looks like this has been locked up. Doodly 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 doo. よし。よーし、任せて。あれ？ Hmm? And who must you fucking be? こんにちは。もしかしてあなたも街道を歩いて来るぞ。帝国からの I swear, you have ちゃんと見ておけ。 all of y'all have the same red hair as Randy. In fact, I wonder where the fuck Randy's at. There's a train heading towards Crossbell. And who's he looking for in this train? Wait! Oh, it's a train from Erebonia! 何かおかしなことでも？いや、おかしなことは何もないさ。ところで、そこの小僧。今の列車、乗客は何人乗っていた？
一応車両の中まで目を配っていただろうが。何人だ、答えろ。それはなんでそんなことがわかるんだ。52. 当たりだ。まぐれかどうか知らんが、いい目をしてるようだな。たまたまですよ。Doodly doo do do doodle doodly do. せいぜい目は鍛えておけ。漫然と眺めるな。状況そのものを俯瞰しろ。その上でそこにある要素を瞬間的につかみ。 Sometimes I actually wonder if, since we learned about Red Constellation, I actually wonder if Randy really is from Arabonia. それが戦場で生き残るコツってやつだ。 I had figured you have the same red hair color as Randy. 覚えておくがいい。Bruh, Lloyd. 一体何者？体格といい、隙のなさといい、ただものじゃありませんね。いや、そんな程度じゃ済まないかもしれないよ。え？ What do you mean, Wazzy? あれはひどい。まさかこいつら今朝確認した手配魔獣か。間違いありません。手配された特徴と一致します。報告されたものより数は多いみたいですけど。3、4、5体どれも斬撃で倒されている。さっきの Looks like the monsters are all taken out already. ああ、間違いないだろう。 And for the request. 巨大なナタみたいなもので切り裂かれたみたいだけど。二人ともよく冷静に観察できるわね。すみません。私もこれはちょっと。 Hugs for Ellie. わかった。一旦ここから離れよう。あの男はもう行ってしまったみたいだな。ああ、クロスベル市に歩いて行ったみたいだね。今から追いかけても捕まえるのは難しそうだな。Looks like that quest has been terminated. 敵先生、気をつけてください。仕方ない。やれやれ。さてと、行くぞ。よーやー。敵集団続けてきます。行くぞ。私のそこ。敵集団続けてきます。任せてくれ。任せて。やれやれ。まあまあ。 Three-peat beat. Yep, the quest has been abruptly terminated. Always remember to use public transportation, everyone.
There's the police academy. ちゃんとゲートを開けて Doodly doo, doodly doo, na na na, na na na, na na, da na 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 na, doodly ここ doo. から先が警察学校でいいのよね。ああ、この先には舗装された森林道が続いているんだ。道なりにしばらく進めば警察学校の玄関に到着しますね。なるほど。ま、迎えも来ないみたいだし、とっとと行くとしようか。ダメだ。どうもさっきの男が気になる。ええ、強烈すぎましたからね。でも課長の用事にも応えないといけないし、なんだったら二手に分かれる？ Oh yeah, and Violet. When I beat Trails from Zero, Brent finally got a happy ending too. このまま警察学校に行く組とクロスベル市に戻る組か。それもありかもしれないね。And I'm really happy for Ren. いや、このメンバーで二手に分かれるのは早すぎる。ただ念のため、捜査一課 Especially after everything she went through. なるほど、いいかもしれないわね。クロスベル警察捜査一課です。エマさん、先ほどはどうも。バーニンガス捜査官、どうしました？先ほどの件について進展は？いえ、それとは別件です。実は赤毛で赤眼の異常部。年齢は40代くらいですか？車や鉄道、飛行船を使わずに徒歩で街道を通ってくるなんて。わかりました。こちらも気をつけておきます。 Gotta keep a lookout. 課長の要件を果たしてくるといいでしょう。はい、お願いします。一家のお姉さんに連絡がついたみたいだね。ああ、これで少しは安心だろう。それじゃゲートをくぐろうか。Yep. 行きましょう。了解しました。Man, this looks beautiful. The Knox Forest Road. ここがノックス森林地帯。話には聞いていたけど、かなり奥深い場所にあるのね。やれやれ、こんな場所を歩いていかなきゃならないのか。どうにもスマートじゃないね。ま、これも Oh yeah, and also remember when daylight savings is tomorrow. Today at 3 a.m. しかしワジ、文句を言いながらへばってる感じじゃないな。Yep. てっきり都会っ子らしく値を上げちゃうかと思ったのに。I mean, when daylight savings ends, it's always a better feeling because we gain an extra hour of sleep too. ただの痩せ我慢さ。さっきから足がガクガクでね。When it begins, we lose リ now. ーダーにおぶってもらうとしようかな。全然大丈夫そうだな。先を進みましょうか。 I swear, Waz, you're just as bad as fucking Randy. 敵接近、狙い撃つわ。よし。やれやれ。いい夢は見られたかい？But yeah, the music here is beautiful. 何かしら、あれ、崖の下にザイルが伸びているみたいだけど。ああ、あれはサバイバル訓練用の演習場に降りるところだよ。サバイバル訓練。I agree. Also,
I swear, if you get actual climbing in this game, you know what's gonna happen. What a thrill with darkness and silence through the night. What a thrill. I'm searching and I'll melt into you. What a fear in my heart. But you're so supreme. I give my life, not for honor, but for you. In my time, there'll be no one else. Crime, it's the way I fly to you. I'm still in a dream, snake eater. I just had to. When it comes to ladders, I just can't help but sing that song. That is true, because it is the ladder song. Oh! But yeah, I'm really glad Twitch now allows multi-chat. But yeah, again, in regards to earlier, thanks a lot, Metal Gear Solid Delta Snake Eater. Okay, heading to the police academy. It's a shame that in the crossbow games you can't move the camera like in Sky. Let's hear this runaway chili pepper. And I do like the new battle theme as well. But I do miss Get Over the Barrier. Doodly doo, doodle doodle doodly doo.
I agree. Get Over the Barrier was such a great song. And very fitting for someone who's the funny barrier man, aka Lloyd Bannings. The Crossbell Police Academy. The CPA. やっと到着か。さすが森の中だけあって閑静な場所にあるのね。課長はどこにいるのかしら。とりあえず正面の入り口が警察学校の受付になります。中に入ってみましょうか。ああ、そうしよう。There we go. Inside the building we go. Oh, it's Sergey. おお、やっと来やがったか。Doodly. Doodly doo. ただいま到着しました。保安事務長、ご無沙汰しています。お元気そうで何よりです。ノエル君とはこの前の定期演習以来か。Manager Juan. ロイド君は卒業以来だから10ヶ月ぶりになるかな。いやー、しばらく見ないうちにすっかり立派になったもんだ。まだまだ半人前ですよ。 The Manager Juan. And the Chief Sergey.察するに警察学校の責任者といったところかな。ああ、周辺施設の管理全般を担当されている保安事務長だ。いやいや、そんな大層なもんじゃないよ。それじゃあセルゲイ君、ミーティングルームは自由に使ってくれたまえ。ええ、そうさせてもらいます。But yeah, I'm actually thinking about playing Never to Severness on stream sometime in April or May. And I might debut it after I debut Cold Steel 4. 結局どんな要件なんですか？なんだ、まだ気づいてないのか？ Doodle doodly doo. いろいろヒントはあったはずだがまだまだひよっこってところか。待ってください。いろいろな Doodly この場所に Doodly doo. もしかして
A basic traffic law course. そうか。交通基本法の講習ですね。正解だ。 Right on the mirror. それはもしかして。ああ、この度特務支援課に動力車が支給されることになった。これを機に交通法のいろはを頭に叩き込んでもらうぞ。Trails to Azure. 以上が動力車を扱う上で最低限覚えておく交通基本法だ。一応頭に叩き込んだが。Doodly do. なんとか。やれやれ。こんなところで授業が待っているとはね。Thank you very much for coming on by, Violet, and I really hope to see you again for sure. And again, it really means a lot that you come by. でも思ったよりも簡単なルールしかないんですね。この先動力者が増えてきたらこれだけでは対処できなさそうな気がするんですが。そいつは今後の課題だな。自家用動力車が普及し始めてからまだ10年と経っていない。いずれより厳密なルールが求められることになるだろう。今だと役所に申請すれば簡単に運転免許が交付されるわけですけど、確か試験制度も。 I still remember when I used to work on Sundays as well. ああ、そうなった場合は各種講習に実技試験も入ってくるだろう。ま、とりあえず今日のところは基本のルールを叩き込んでおけ。実際の運転はノエル、お前にやってもらおう。Mm-hmm. はい、了解しました。 And Noelle proved herself to be a great driver. そうか。ノエルは当然動力車を運転できるんだよな。警備隊車両をあれだけ自在に運転できるくらいだものね。へえ、そうなんだ。Doodly doo. Doodly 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 doo. よし、それじゃあ早速お前らに動力車を支給する。I'm really hoping to reach you two partner as well. Doodly doo. Doodle doodle doodly doo. But yeah, I'm really excited to guest star and see stream next Saturday. 課長も人が悪いわね。しかし動力車か。 These see-through light. 僕はあんまり詳しくないけど、ベルヌ社かラインフォルト社のどちらかになるんだっけ？うん。自家用動力車といえばその2大メーカーしかないからね。で、ベルヌ社の方がDoodly doo. Doodly doo. 小型車から中型車、バスまで手広く扱っているし、ラインフォルト社が出しているのは運搬車やリムジンが多いのよね。Doodly doo. ええ。 Na na どちら na かというと na. 頑丈で高級なものが多いですね。動力列車や動力戦車の技術を転用したものが多いみたいですし。いきなりで実感がなかったけど、ちょっとドキドキしてきたな。よし、見に行ってみよう。Doodly doo. Let's see if we can find some nice little Easter eggs here in the Police Academy. Doodly doo. Doodle doodle doodly doo.
But yeah, don't forget that Sergei worked with Lloyd's brother and Arios before he quit the police force and went to the Bracer Guild. Doodly-doo. Doodly-doo. It's thanks to so far that I tend to do doodly-doo here and there. Oh, looks like Ernest is held here. I'm not sure if Ellie wants to do that. Especially after what happened. Doodle, doodle, doodly doo. Oh, a car for Noelle to drive in. Doodle, doodle, doodly doo. Yeah, na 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 na. Na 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 na. Of course you mean Reinford from Arabonia. こいつの型番は XD78。リベール製サイス中央工房の新型だ。Doodle, doodle, doodly doo. ZCF が動力車を開発していたんですか? Wait, a car from a barrel? そんなに驚くことなのかい? The Zeiss factory? リベールは国土も険しいこともあって動力車が普及していないの。その代わり ZCF は世界最高の飛行船メーカーとして知られているんだけど、その Zeiss Central Factory. And you know who else is from the Zeiss Central Factory? Albert Russell. The grandfather of Tina. 何でも飛行船用の新型エンジンの小型版が搭載されているらしい。最高時速にしたら1500セルジは硬いらしいぞ。すごいです。And Noelle is amused. 鉄道以上の速さですか。Then now we're going to be driving a car from Professor Albert Russell and Factory Chief Murdoch. 本当ならお前らに支給されるはずがない代物だ。こいつを融通してくれた I bet Tita will be proud of the SSS. ディータ市長が Wait. 確かにおじさまなら
ZCF との付き合いもあるから納得ですけど。 Theater has connections to Liberal's Zeiss Central Factory? ここまで用意がいいと逆に警戒しちゃうけどね。Bro. まあその分働いて返せってことだろう。荷が重いんだったら Look at Theater getting all those connections. その場合警察で採用されているベルン社の汎用車を回してやる。いえ、ありがたく使わせてもらいます。もう動かせるんですか？ Not only Arabonia, not only Calvert, but also Liberal too? と試運転は済んでいる。ほら、こいつがキーだ。 Here it is. Here's our officially licensed car from Liberal. From Liberal with love. それじゃあ早速ひとっ走りしてみるかい？ああ、せっかくだからこれでクロスベル市に戻ろう。ノエル、運転をお願いできるか？ The Noel Seeker. お任せください。そんじゃ俺も便乗させてもらうとするか。Doodly doo. 乗りますか？よし、行くか。よし。どうしますか？ Ride call. 行きますか？ And back to Crossbell City we go. 新車の香りがする。ハンドル周りも使いやすい。 The well is amazed at the new car. いい車ですよ。シートの座り心地もいいし、内装のデザインも悪くない。 Man, Noel. なかなか気に入ったよ。But yeah, I'm really excited to get started C stream tomorrow. それにこの広さだったら8人くらいは十分乗れそうだ。ティオちゃんとランディが C stream on Friday, Saturday next week. I mean, silly me. とにかく発信してみろ。 Because C isn't streaming tomorrow. 車の良し悪しってのは転がしてみてなんぼだ。はい、それでは発信します。 Such great music too. Doodly doodle, doodly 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 doo. Man, this is so awesome. We got a car from Liberal that we're driving back to Liberal City. I mean, to Crossbell City. I wish we could drive to Liberal, though. That would have been nice to go to Liberal during the Crossbell arc. これはすごいな。 Especially to visit with Stalin Joshua. And Cassius, too. エンジン音もとっても静かだわ。それでいて心地よい振動が。 I really do hope that if Crossbell gets remade, they'll remake it alongside Cold Steel 1 and 2. Because I personally feel Cold Steel 1 and 2 need new models. 俺も個人的に1台乗り回したいくらいだぜ。警備隊の装甲車もお気に入りなんですけど、浮気しちゃいそうでなんだか後ろめたいです。 And the interesting thing is that unlike the original Trails in the Sky, which did sell poorly when it came out
in the West on PSP the first time. The first time? The remake sold much better the first time around too. そんなものなんだ。 It is a true fact. The remake of Sky sold better than the original. In the West. Driving from a driving a car made in La Barrel. すげえ動力者だな。 Wait. Randy? ランディ、あなたね。 Bruh, Randy! Muriel! 丸5日のサバイバル訓練明けなのに、なんでそんなに平気なのよ。 She's been recovered! 正直 Oh, Randy! 一緒にシャワーを浴びて同じベッドで眠りたいくらいだぜ。 Bruh, Randy! もうバカなことばかり言って。 Never change, Randy. Never change. 警察に導入されたベルヌシャあたりの新型かしら。 Muriel, it's actually a model from La Barrel. ZCF 製みたいだ。まさかあんな高そうな車が支援課に支給されるとはな。 ZCF って動力車は作ってないはずだけど。 The first time we actually get to see Randy in this game. それにどうしてあなたの課に支給されたなんてわかるわけ？ Oh, Randy. いや、ロイドとお嬢が車内に座っていたからさ。課長と新人たちも乗ってたし、多分うちに支給されたんだ。任せろ！あんな遠くの車内まで確認できるわね。ZCF 製っていう。 Good old Randy. Never change, Randy. Never change, will ya? I swear, Randy, every time you try to hit on a woman, I would stomp on your fucking foot. Just know that, Randy. やっぱりこのまま警備隊に戻ってこない？だってあなたの能力はどう考えても軍隊向きだし、それにライフルだって今回の訓練ではちゃんと。模擬弾を使った演習だからな。実戦じゃ使い物にならねえのはお前も知ってるだろ。でも Randy Orlando. Oh, look, Randy's petting her. ま、ピンチになったらいつでも駆けつけてやるからよ。リハビリ訓練の仕上げといこうぜ。分かってる。 It's really a delight to hear my. Oh, Muriel jumped away from Randy. いつまでグズグズしている。あと10分で全員登ってこないともう半日延長するわよ。Oh yeah, and her voice actress also played Nakaruru from the King of Fighters in Samurai Showdown. Well, fun fact from someone who's a fan of SNK. Even though I'm not a huge fan of what SNK's been doing lately. Yeah, Randy, why don't you just shut the fuck up? Seriously, Randy, shut the fuck up. Randy. Again. 赤眼、赤毛の異常部か。ええ。すでに一課には連絡しました。When will you ever shut the fuck up, Randy? ま、何者かは知らないけど、どう考えても普通じゃないよね。Oh, we're in an ad break. Silly me. Be sure to drink some water, get some exercise, and I'll be back after a break. But in the meantime, let's play some words on stream and listen to some great music.
Alright, now we are back, everyone. Sorry about that. あんな異常な戦闘力を隠そうともしてないんだから。問題はそこだな。I swear though, Randy can be one bold person. And strange, too. Because it is Randy Orlando after all. ですよね。兵ゆえや帝国政府も不穏な動きを見せていますし、ルバーチ消滅後の揺れ戻しが水面下で始まったみたいですね。水面下というにはちょっと露骨すぎるみたいだがな。今月末には通商会議がある。Man, Beat Butcher is awesome, by the way. Eh, 心得ています。とりあえず、あの男の素性は確かめる必要がありそうだな。そうね。どこに滞在しているのかしら。And now we've made it back to Crossbell City in the evening. Into the garage of the SSS building. And it feels so great to hear the song again. Doodly-doo. Doodly. Doodly. Doodly-doo. Oh, looks like construction here is done.課長、これってもしかしてこの動力車のための？ああ、スロープ化と駐車スペースの増設工事だ。予算は一応警察本部から分取ってきた。へえ、いいですね。Yup. あれだけのスペースがあれば整備とかもできそうですし。動力車のある生活か。As it turns out, all that construction was for the new SSS car. Wait, Honoring and Ryu? I figured it was them. Where's Kia? Kia? そんなわけないって。でも一応支援下で使えることになったんだ。本当ですか？兄ちゃんたち、いつの間にそんな出世したんだよ。いや、別に出世したわけじゃないんだけど。そういえば、今日はキーヤと一緒じゃないのか？ひょっとしてももちゃんと一緒かしら。いや、わかんねえけど。Are you hiding something from Ryu and Honoring? 一緒に戻ってきたわけじゃねえし。そうなのか？キーヤちゃん、マーブル先生に用事があるって残ったんです。ひょっとしたらまだ大聖堂にいるのかも。そうなのか？どうしたのかしら。What could be keeping Kia busy? よっぽどキーヤちゃんが可愛くて仕方ないんですね。いや、そんなことはないと思うけど。Just admit it, Lloyd. そんなに心配なら大聖堂に迎えに行ったらどうだ？せっかく足もある。And also, you should just admit you have feelings for Ellie. あ、それもそうですね。ノエルさん、お
お願いできる？ええ、お安いご用です。Mm-hmm. 何？キーヤを迎えに行くの？俺も一緒に乗せてくれよ。ちょっとリュウ。 Come on, Ryu. さんに早く帰ってこいって言われてたんじゃないの？そうだった。今日は珍しく姉ちゃんが帰ってるんだよな。だったら早く帰ってやらなくっちゃな。また今度二人とも乗せるからさ。絶対だからな。それじゃあ僕たちこれで失礼します。気をつけて帰ってね。 And we'll see you two later. Kia? そんじゃあとっとと行ってこい。俺は一足先に戻る。 I wonder why Kia didn't come with them. はい、了解しました。 Why Kia chooses to stay behind instead of going with Ryu and Henri. それじゃあ大聖堂に向かいましょうか。ここからだと中央広場から歓楽街方面に抜けますね。わかった、お願いするよ。 Yep. キーヤが驚く顔が目に浮かぶな。あの子動力車が大好きだものね。 I still remember back when she said bracer. She was learning how to say bracer. Huh? Reese! And Zeit! It's a delight to see Reese again. Where's Kevin? Driving around in a car that's made in Libero. From the one and only Professor Albert Russell. Reese! I'm also am delighted to see Reese again. さてと、キヤはまだいるのかな。とにかく日曜学校の教室に行ってみましょう。やれやれ。まさか教会に僕が来ることになるなんてね。ワジ君って礼拝とか全然行ってなさそうだもんね。別にエイドス嫌いじゃないけど、昔から教会の空気は苦手でね。こうむずがゆくなってこないかい。宗教がかった不良グループを率いてたくせによく言うな。よく喧嘩で聖戦とか言ってなかったかしら。あれはどちらかというとアッパスの趣味なんだけど。But yeah, I will say this though. Wait. Wait, is that Reese? It is! 突然すみません。Reese! クロスベル大聖堂というのはこちらでよろしいのでしょうか。ああ、はい。 But where's Kevin? Why is he not with you? 大きなトランクだな。リースさんIt's she knew Ellie! どうもお久しぶりです。 Hey! How are you tonight? そういえばクロスベルの出身とおっしゃっていましたね。 Yep, SSS Mobile. SSS Mobile. ええ。 I'm also surprised to know that Reese actually knows Ellie. エリーの知り合いなのか？ Oh, I know the feeling too well, especially since I tend to be a night owl myself. 2年前
アルテリア王国に留学した時にお世話になったの。 I still blame someone for my past from 2011. アルテリア王国。 Arteria, that's where Reese is from. 確か七曜教会の本拠地がある場所だったかな。 Yep. I'm actually quite a night owl myself. その通りです。はじめまして、リース・アルジェントです。 Man, isn't Reese so cute? この度クロスベル大聖堂に赴任することになりました。よろしくお願いします。こちらこそ。よろしくお願いします。 It's a delight to see her again. Reese Sargent, クロスベル大聖堂へ。 Rufina's younger sister. あら、でも確かリースさんって。エリーさん、一つお願いがあります。私の身分は他言無用にしていただけませんか。やっぱりそうですよね。その Ooh. 何か事情があって不倫を。 Keeping secrets, I see, Reese. 詳しいことをお話しします。クロスベルの状況についてお聞きしたいこともありますし。わかりました。エリなんでもないな。着任の挨拶があるので、私はこれで失礼します。そういえば、 She needs to be in Kai too. 聖堂へ用事が。知り合いの子を迎えに来たんです。多分日曜学校の Like low key, she needs to be in Kai too. そうですか。それではまた。 Especially since we're likely going to see her in Sky Third Chapter when that gets 何 remade. か独特の雰囲気を持ったシスターさんだったな。すごく落ち着いていたけど、俺たちよりも年上なのか？私の一つ上だったから19歳のはずよ。アルテリアに滞在していた時にたまたま知り合っていろいろと美味しいお店に連れて。 She's actually older than Lloyd and Ellie. 美味しいお店ですか？ええ、ああ見えて食べることが大好きな人なの。 But yeah, I really do hope we get Reese in full 3D before Sky Third Chapter. おわじ、どうした？じっと見つめたりした？いや、面白い気配をまとったお姉さんだと思ってね。 It looks like he's perplexed about Reese for whatever reason. 面白い気配？確かにシスターだけあって清らかな感じはしたけど。いや、どちらかというとただものじゃない雰囲気かな。どうやら Totally understandable. 何か知っているみたいだけど。 Worst case scenario is that she might not show up again until Sky Third Chapter, whenever that comes out. 何のことかしら？ Possibly in 2028, if they do Kai 2 in 2027. まあいいや。そろそろ日が暮れる。 I really do hope 2027 is Kai 2. そうね。 Another thing I really hope for Kai 2 is that it will have a style of Joshua, as well as Lloyd, Ellie, Tio, and Randy. Always gotta make sure to save because after what happened back when I was in part 2 of my Trails from Zero playthrough, I decided I'm going to be doing more saves here and there.
doodly doo. あれどうしたの？いや、まだ授業をやってるみたいだけど。Why is there still a class? That is a good point. 答えは512平方セルジュです。512 feet squared. はい、正解です。式の展開がユニークでしたけど、今自分で考えたのですか？こっちのやり方の方がなんとなく気持ちよかったから。キア間違ってた？ I swear, Kia. いえいえ。Kia's full of 素晴らし surprises. い解放でした。皆さん、公式というのはあくまで正解を導き出すための指針の一つでしかありません。時には工夫して楽しみながら問題に挑戦してみてください。はい。Doodly doo. あれって。日曜学校の年長クラスの授業だね。For the older Sunday school students. And Kia's a teacher for this session. 私だったら結構手こずりそうですけど。いわゆる中等数学だね。なかなか見事な解放じゃないか。ああ。But yeah. さすがはうちのキアだよな。I'm really happy I'm following the second part of Crossbell. どのくらいできても。じゃなくって。やれやれ。少しは落ち着きなよ。とりあえず授業が終わるのを待ちましょう。Typical Lloyd and Ellie denying it. It's obvious they have feelings for each other. Kia? あら、あなたたち。I mean, hell, Lloyd got fucking friend zoned near the end of Zero. What? Just as he and Ellie were about to kiss each other. いや、キアが遅いから迎えに来たんだけど。それよりキーヤちゃん、どうして年長クラスの授業を？That is true. They got cockblocked by the plot. に事情を話していないのですか？察するに彼女の学力はかなり高いみたいだ。I really do hope that by Kai too, クラスの授業についていけるくらいに。if Lloyd does return, he would already be in a relationship with Ellie. ええ、本人の希望もあって少し前から年長クラスにも参加してもらってるんです。と言っても数学などの自然科学に限ってですけど。One can hope, can they? そうだったんですか。まさかキーヤちゃんがここまで頭が良かったなんて。黙っててごめん。But again, Kia is full of surprises. まだ子供なのに数学なんか勉強しちゃって。謝ることないだろ。キーヤが興味あるんだったら俺は反対しないよ。そうね。知的好奇心はそのまま伸ばしてあげたいし。うん、私も賛成かな。本当？ただし、竜たちと一緒の授業もちゃんと受けるんだぞ。Doodly doo, doodle doodly doodly doo. 日曜学校で得られるのは何も勉強だけじゃないんだし。うん、わかってる。竜とモモにわからないところを教えてあげるのも楽しいし。そっか。キーヤちゃん、本当に頭がいいんですね。おかげで私も助けられているくらいです。年長クラスへの参加は週に1度くらいですし、私も見ていますから、どうか安心してください。ええ、もちろん。よろしくお願いします。
話がまとまったようで何より。それじゃあ日が暮れる前にとっとと支援課に戻ろうか。ああ、そうしよう。マーブル先生。それでは失礼します。 Sister Marble。 どうもお疲れ様でした。先生、さようなら。さようなら。気をつけて帰るのですよ。Alright, time to head back over to the SSS building. Doody-doo. Yep. As expected, Kia was going to be so amazed with the car. 誰が乗ってきたんだろう。 The SSS mobile. She is amazed. これは確かに喜んでもらえそうだね。どうしたの？キーヤ、何を隠そう。この車は俺たちが乗ってきたんだよ。 Yep. But yeah, when I play Kai 2, much like with Daybreak and Kai 1, I'm gonna play that dubbed. Wonder how tough cars are in Zemuria, what with all the monsters on the road and stuff. I actually wonder the same thing too, actually. いつの間にそんな知識を。まあ、クロスベルにいれば聞くことも多いでしょうし。キーヤちゃん、この車はお仕事用に支給されたものなの。だから正確には私たちのものじゃないわ。へえ、そうなんだ。でもいい顔してる。すごくかっこいいね。そうか？キーヤちゃん、わかってるみたいだね。早速乗ってみる？乗りたい。 But yeah. 大喜びだな。I'm really excited to begin Cold Steel 4 after I finish Cold Steel 3 off stream as well. 僕としては港湾区を通って東通りに抜けてみたいかな。あら、いいかもしれないわね。 Hey, I'm Marshall. How are you? そのコースで支援課に帰ろうか。ノエル、お願いできるか？ええ、お安いご用です。それじゃあ、レッツゴー。 Oh, she's inherited that from Estelle. Let's go. SSS Mobile to the scenic route. I'm doing well myself. And Crossbow at night. Crossbow at night really is a sight to see. And now
They're taken away to the SSS garage. Now the construction here is done. For the new SSS mobile. なかなか悪くないね。 I'm really happy Noel's part of the SSS now. Same with Wazzy. If they ever do recruit 2 others in the... I would really want to see them recruit Tita. So they can have an engineer for the team. これからは遠出するときはこれに頼ることになりそうだな。ええ、耐久性も高そうですし、いろいろな場所に行けそうですね。おじさまには感謝しないと。On for more, guys. Back to the SS building with Sergey and Zeit. Oh, ちょうど戻ってきやがった。ただいま帰りました。課長、ただいま。あら、通信中ですか？いや、もう問題ない。そら、とっととそこの端末を起動してみろ。はい。Do only do. 警察本部から連絡が入っているんですか？起動すればわかる。ほら、新人どもとキーヤもこっちに来い。はい。何かあるみたいだね。ティオちゃん。
Tio! こんばんは。どうも、お久しぶり。 It's been a while, Tio! ティオ、一体どうして？ Yep, the one and only Tio Plato. いえ。まだレマン自治 Or Tio Plato. スタイン財団の研究所にいます。予定よりも帰るのが少し遅くなりそうなので、わがままを言って回線を使わせてもらいました。そっか。 I'm really glad to see Tio again. 顔を見られて嬉しいわ。あら？でも動力ネットって自治州外のネットワークにはつなげられないんじゃ。はい。本来なら有線でつながないと膨大な情報量を処理できません。ですが今、財団と IBC との間で遠隔接続の実験が進められています。まあ、強力な無線ブースターがレマン自治州とクロスベル自治州の間に10機ほど設置されているんですが、それで一応映像と音声もこうして遅れているわけです。そうだったの。技術の進歩はすごいんだな。ねえねえティオ、遅くなるって言ってたけど、いつ帰ってくるの？ I actually wonder how much later she and Randy will be back anyway.来月の初めにはそちらに戻れると思います。それまでの間はこの通信で貯めたキーヤ分でしのがせてもらおうかと。だからキーヤ、もっとよく顔を見せてください。But yeah, and even Zeit would be delighted to see Tio again. 大丈夫。元気でやってますから。動力ネットにはこんな恩恵もあるのね。そういえば、ランディさんもまだ戻ってないそうですが、ノエルさんとワジさんは Yep, no Randy yet. ああ、ちょうど今日から仕事を始めてもらってるんだ。ティオちゃん、お久しぶり。いや、お邪魔させてもらってるよ。お二人ともお久しぶりです。それにしてもノエルさんが出向してきたのは納得ですが、ワジさんがそこにいるのはちょっと不思議な光景ですね。Why would she think Wazzy's an anomaly? 僕もそう思うよ。 Like, what the fuck, Tio? 笑い事じゃないでしょ。How can you dare assume Wazzy being an anomaly? だけどティオ、早く戻ってきてくれよな。ええ、ティオちゃんがいないと本当の支援家じゃないものね。You got that right. では早めに戻れるよう、私本当はヨナもこの通信に呼ぼうと思ったんですけど、徹夜続きだったみたいでコールしても起きてこなくて。そうか、あいつも頑張ってるみたいだな。ま、財団に与えた損害を取り戻しているらしいからな。Hey, let me remove the drops enable tag because I'm not playing Arknights or anything of that today. もちろんティオちゃんも無理はしないように。 Or Star Rail. はい。
Uh-huh. 無理を言って実験用の回線を使わせてもらっているので。そっか。もっと話していたいのに残念ね。 We have to see you again, Tio. また機会はあるだろう。ティオ、そちらの予定がついたらまた連絡してくれ。了解しました。じゃあな、ティオ。体には気をつけてくれ。よかったらまた連絡してちょうだい。ティオちゃん、元気でね。アディオス。良い夜を。We'll see each other again soon, Tio. But yeah, last night, I mean, Friday night was crazy as fuck, especially with all the tornado sirens going off where I'm at. ええ、それではまた。おやすみなさい。 Because after all, I live. 消えちゃった。 Yep, IRL. Where I live, it's basically in the heart of Tornado Alley. We would usually get tornado warnings here and there sometimes. なんだか顔を見たらますます会いたくなったわね。 Yep. 青春だね。支援家って本当に仲がいいんですね。最初は縁もゆかりもない関係だったんだけどね。そうだ課長、遅くなってすみませんでした。ま、いいだろう。今日の報告については後で聞かせてもらうとして、晩飯はどうなってるんだ？そうだ、忘れてた。そういえばこのメンバーでまだ当番は決めてなかったわね。そっか、特務支援課って食事が当番制なんですよね。なんだ、そうなのか。That's indeed true, ちょっ Wazzy. とめんどくさいね。And Noel? ワジも支援課に入ったからにはちゃんと分担してもらうからな。新しい料理手帳も手に入れたし、苦手だったら教えるからさ。それは嬉しいけど、僕 A whole new recipe book for Trails to Azure. 面倒だからアッパスあたりに作ってもらうことが多かったけど。えい、だったら文句を言うんじゃない。まあ今日のところはみんなで Oh, 手分けしましょう funny か。 barrier man Lloyd そ Bannings. れじゃあ手っ取り早く作れるものが良さそうですね。キーヤも手伝う。やれやれ。Yada yada daze. おう。Doodle doodle doodly doo. And today begins a new day. Oh. そういえば雑誌の週間予報に書いてあったような。もしかしてキーヤ、また入り込んできたのか。最近あんまりなかったけど、どうしたのかな。 Wait!
Why is she in the same bed as Lloyd all of a sudden? Is she thinking about Shizuku? That's what I'm thinking too. しずくちゃんと遊んでる夢みたいだな。まだ明け方だし、もう少し俺も眠るか。DG 教団の巫女、500年前の時代の出身か。教団の残党がいなくなって危険が及ぶこともなくなった。もう家族も残っていない以上、下手に記憶を取り戻さない方がいいかもしれないけど。今はクロスベルの治安を守ることに専念しよう。この子たちが安心して暮らせる毎日を守る。A new day dawns in Crossbell, and it's raining. どうやら今日は一日小雨が降り続くみたいだな。夜にはちょいと荒れるらしい。そうですか。動力車が支給されたから一通り郊外も回ってみようかと思ったんですが。まあドライブ日和って感じじゃないのは確かだね。残念です。 But yeah, yesterday there were two tornado paths. One that was north of me and one that was south of where I'm at. ところで、昨日私たちが街道で遭遇した人についてはまだ続報はないんですよね。一家でもまだ確認できていない。 And believe it or not, last night was also the first time I took the bus during a tornado siren. Well, a tornado warning. 一筋縄じゃいかない連中ばかりだな。 That is true. They went around me. 昨日会った男はそれ以上に危険な雰囲気をまとっていました。 It really was unsafe, but thankfully I made it safely. 確かにドラみたいな雰囲気がありましたね。 And maybe one day I might go back to finally complete 2 games I started during January. その気になればあっという間に襲われて食べられちゃいそうな。ゾッとしない例えだけど、確かにそんな雰囲気だったわね。 Which was an event dedicated to shitty ど games. ちらも考えられそうだけど。となると、旧市街あたりで情報収集するといいかもね。ナインバリの女主人とかいろいろ知ってそうな気もするし。交換屋のアシュリーさんか。 That is true. 元武器商人で裏の世界にもいろいろ詳しいみたいだけど。確かにそういう意味では訪ねてみる価値はありそうね。ま、せいぜい頑張れ。ただお前たちがあくまで支援家だってことは忘れるな。 But luckily I wasn't anywhere near the path of the tornado. 傍聴方面に気を張りすぎてると本来の役割を Especially while I was on my way home, too. わかりました。 Doodly, doodly doo. とりあえず端末で支援要請をチェックしよう。ええ、わかったわ。 Alright, I'm gonna make a save here. And I'm gonna make this a good stopping point for tonight. Tomorrow we are continuing Trails to Azure, and same with Monday. And I'm hoping that tomorrow we'll begin Chapter 2.
With that being said, guys, thank you all for stopping by. I really appreciate all of you. And with that being said, let's go out and do a raid to someone awesome. Alright, and we're going to get the raid messages out early. Top messages for followers and the bottoms for subscribers. With that being said, let's raid out to Asada Shino, who is playing Trails from Zero. If you like what you see, feel free to give me a follow. And again, thank you all for stopping by. I really appreciate all of you. And I'll catch you guys tomorrow for more Trails to Azure.